Салмастарбы, дабыр жолу, урматы футбол гюрмандары. 2012 жылы түрілгендер арасы. Еким он екінші жылы түрілгендердің Абдыш Такебаев атындағы ел турнирдегі чемпион аталат. Женасы оқу гол жаратты. Ива Волков. Спартактың дарбазачысы. Ива Долла. Тепті гол. Шантеп. Бүрге кіріп көріңіз Азіреті Қалысбеков. Азым болса бейікте алды бұл жерде. Параллельді үш түз эфир бола тұрма түгерінбар. Гол жараттығына азыр. На топменен Расул Айыпова қаршы жана. Бұл жерде дағы. Бұл жерде 21-ші номермен Илшат Сабитов келген. Илшат Сабитов. Илшат Сабитов гол жаратты. Гейнкі соққы тұра аны гейншерек сөз Клаус. Бұл жерде Марк Нау. Марк Нау гол кіргізге. Нохрин ойындан гол жарат алған жоқ, емей пенальтиден өзің көрсетсе ал жеңіш алып келе тұрғаны шур. Уақ, тиреушке тиіп қайтты. Чемпион болып кетмек. Азыр болса топқа Игор Барон келді. Игор Барон жоң ғана қаршы епкенден қармап. Дал ұшыл соққыдан өте көп нерсе көз қаранды. Соққу бекетті. Бейкетті ошынтып азыр болсам алғачқы жаңылуға чейін. Таймаш орналат, соққы гол. Болшы қайраты чемпион болғанға азыр емей. Ал бір аз өзгөріп тұрат. Гол! Бұл жерде Ильфрат е. Расул Айыпов қана қайтар беталаут. Тосып қойды Расул Айыпов. Жоқ-жоқ-жоқ, азыр қайратын соққысы бар. Бірінші Спартак баштаған. Айми ол кетті. Мына қайрадан демек, қайрадан тептіру отады. Қайрадан тептіру отады. Жына бұл жерде Мирлан Нарбаев менен үшінтіп. Мирлан Нарбаев башқы қалыс менен Алимхан Тажмағанбетов пікір келішпестікке баруда. Линияны Малика Қадырова қарап тұрады. Ал барып айтқаны, демек, әлбетті ал қарап тұрады линияны. Жөн жерден, мысал үшін Малика Қадырова мұндай чечімді айтмақ емес. Есепке алынған жоқ, демек, есепке алынған жоқ. Азыр қайрадан ұшынды төвет. Үвсе Валот Кожын. Бұл рет гол жаратып кетті. Бұл рет гол жаратып кетті. Жана. Бұл жерде бор-бордық бөліктен келіп тұрып ұшынтып. Пенальтінен жиынтығында Москваның Спартак командасы чемпион болу ұлтырады. Соққы әлбетті өте жүні көйті.